Tahu, capcay, sama ayam. Capcay. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Ya kayak soalnya ikan kembung. Ikan kembung bumbunya bumbu merah gitu. Iya ya. Emang nggak ngerti di sini. Oh, oh gitu. Oh kita mah udah biasa ya. Enggak. Iya.
Udah habis. Udah habis guys. Alhamdulillah. Jadi buat teman-teman yang udah subscribe aku dan yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Karena support dari kalian tuh bagi aku tuh sangat penting banget gitu, biar aku semangat bikin videonya. Mungkin sebelum tahun baru aku mau ke Cirebon lagi, mau bikin video di sana lagi. Doain ya guys ya. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.